สวัสดีตอนเช้านะครับทุกๆคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับเรามาในตอนเช้าเนาะอันนี้วันเสาร์ก็วันนี้เราจะมีโอกาสพิเศษในการพบกับคุณ Tymon Hsieh นะครับซึ่งเป็น Assistant Manager ในด้าน Marketing and Recruitment ของ Maple Ridge and Pitt Meadows นะครับ School District ซึ่งวันนี้ในส่วนของคุณไทมอนเองเนี่ยมีประสบการณ์อย่างมากนะครับในการดูแลเด็กนักเรียนอินเตอร์แล้วก็เคยดูในส่วนของโฮมสเตย์มาโดยเฉพาะเลยนะครับในปัจจุบันคุณไทมอนเป็นคนดูแลในเรื่องของการตลาดในประเทศไทยแล้วก็แอดมิดเด็กนะครับการรับสมัครเด็กนักเรียนนะครับสำหรับในวันนี้หัวข้อก็น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับเรามีหัวข้อก็คืออยู่กับโฮสต์อย่างไรให้มีความสุขนะครับโดยที่คุณไทมอนจะเป็นคนมาแนะนำว่าเฮ้ยนักเรียนควรจะปรับตัวยังไงนะครับแล้วก็ข้อดีของการอยู่กับโฮสต์ทำไมถึงอยู่กับโฮสต์แล้วมันมีข้อดีมีประโยชน์อย่างไรบ้างนะครับและที่สำคัญคุณไทมอนจะมาแชร์ Insight Information นะครับเกี่ยวกับว่าโรงเรียนเขาจะจัดหาโฮสต์ยังไงเพื่อที่จะทำให้ผู้ปกครองรู้สึกมั่นใจมากขึ้นนะครับไทมอน Good morning Good evening Good evening in Canada right so yes. It's your dinner time I think I ate dinner before, so I'm okay. I have enough food now. Right. That's good. So Tymon, can you introduce yourself, please? Sure. My name is Tymon Hsieh. I'm the Assistant Manager of Marketing and Recruitment and the International Education Department at the Maple Ridge Pitt Meadows School District. All right. So Tymon, thank you so much for your time today. So for today, we are talking about how to stay with the host family happily.And also you will suggest the students and the parents and to make them feel confident that the host family will be really quality, especially if they send the students to Maple Ridge and Pitt Meadows. Right? Yes. Why don't we start right now? Please go ahead. Sure. All right, let me just share my screen. All right. So as Seth mentioned, I'm going to talk a little bit about homestay in general in Canada and what will help you to be successful if you're staying with us in homestay, or what the selection process is, and various other pieces of information to help you when you're making your decision to send your child abroad. So before I start about that, so I'm from the Maple Ridge Pitt Meadows School District, which is on the west coast of Canada, and we're actually part of Metro Vancouver. So you see this yellow dot here, this is where our community is, and the red is Vancouver. So we're really close to about 45 minutes away from Vancouver. All right, so let's get into it. Let's talk about homestay. The first thing to understand when you're considering to send your son or daughter abroad in high school for homestay is that there's two different styles of homestay. We have a school district run homestay, or a school district may contract their homestay out to a third-party company.And there's some differences between these two. With a school district, it is the school district staff that runs the program. They check the homestays, they make sure all the paperwork is there, and they support the students directly. And also the school district will likely provide custodianship or act as the legal representative in the student's best interest while they're in Canada. With a private homestay company,a school district may contract this out to a private company, will work with the school district, but the private company will have coordinators that will check the quality of the host families. The private company will often provide the custodianship, and the private company will have their staff check in with the students for any homestay related things that come up. Simon, may I ask to translate in Thai first before you moving on? Okay. ก็คุณไทมอนพูดถึงสไลด์แรกนะครับว่าคุณไทมอนเนี่ยก็คือเป็นมาจาก Maple Ridge นะครับซึ่งห่างจากแวนคูเวอร์ไปประมาณ45นาทีนะครับหรือว่าเราเรียกได้ว่ามันเป็นชานเมืองของเมืองแวนคูเวอร์นะครับซึ่งเดี๋ยวคุณไทมอนจะอธิบายในส่วนของโรงเรียนอีกเพิ่มเติมอีกภายหลังนะครับในส่วนของสไลด์ปัจจุบันเนี่ยก็คือคุณไทมอนก็อธิบายว่าโฮมสเตย์เนี่ยมี2แบบนะครับแบบแรกเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของโฮมสเตย์ที่จัดหาโดยและจัดการทั้งหมดโดยท
างโรงเรียนทาง School District เองนะครับเพราะฉะนั้น staff เจ้าหน้าที่ต่างๆในการ screen host family ในการ place เด็กรวมถึงการเป็น custodian ในการดูแลเด็กนักเรียนจะเป็นเจ้าหน้าที่ของทางโรงเรียนทั้งหมดนะครับกับอีกแบบหนึ่งก็คือบาง School District ที่เขาอาจจะ outsource เด็กoutsource ในส่วนของบริษัทนะครับในการที่จัดหาโฮมสเตย์เพราะฉะนั้นก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ของบริษัทเอกชนข้างนอกก็จะไม่ได้เกี่ยวข้องกับทางโรงเรียนก็คือแยกปาร์ตี้กันไปเลยนะครับso one question Tymon do you think that the host families are the same pool in the same area are they the same pool of the host families if the school provide comparing to the private homestay provide so there is a possibility that a homestay may work for a private company and also for the school district. The difference is that they have to adhere to the expectations of whatever organization they're working with. So if they're working with our school district directly and we're placing our students in the home, they have to follow our policies. If they are working, let's say they are placed in a private hosting situation and they're not in our homestay program and they're hosted with a private company and still coming to our school district, then that host family has to follow the private company's rules. So families do overlap from time to time. It's just the expectations are different depending on which organization they're working with that particular student. Does it normally that the school district may have more rules and regulations comparing to the private homestay, or it depends on each school district? School districts in general they need to try to adhere to a certain level of care. In British Columbia, the province, the Ministry of Education has set guidelines out for requirements for K through 12 homestay that school districts definitely want to meet. These expectations are also upon the private homestay company, but because we're a government-run organization, we have that extra level that we need to make sure that we're adhering to these guidelines. They're not requirements, but they're best practices set out by the government. Thank you, Tymon. ผมมีคำถามกับเขานะครับว่าโดยปกติแล้วโฮมสเตย์เนี่ยจะเป็นชุดเดียวกันหรือเปล่านะครับระหว่างโรงเรียนกับบริษัทข้างนอกซึ่งถ้าเป็น area เดียวกันน่ะโดยปกติแล้วอาจจะมี overlap กันบ้างแต่ไม่ทั้งหมดนะครับเพราะบาง host family ก็ทำงานกับทางโรงเรียนโดยเฉพาะบาง host family ก็ทำงานกับทั้ง host family กับทั้งโรงเรียนแล้วก็ทำงานกับทั้งบริษัทข้างนอกด้วยเช่นกันนะครับทีนี้ผมก็เลยถามว่าแล้วข้อแตกต่างเรื่องกฎระเบียบต่างๆของโฮมสเตย์ตรงเนี้ยมันเหมือนกันไหมระหว่างสองแบบเนี้ยทางคุณไทมอนบอกว่าเนื่องจาก School District ส่วนใหญ่เป็นทั้งหมดเนี่ยครับก็จะเป็นในส่วนของหน่วยงานรัฐบาลนะครับเพราะฉะนั้นหน่วยงานต่างๆเหล่านี้เขาก็จะมีกฎมี regulations ต่างๆนะครับซึ่งจะมากกว่าโดยเปรียบเทียบกับบริษัทเอกชนนะครับ Okay Tymon let's move on so what are the benefits of staying in the homestays Well, it's actually what we're going to talk about next, actually. Okay. There's lots of benefits to staying in a homestay situation as opposed to a residence or a dorm. In a homestay, you're going to be engaging a lot with your host family, which is going to give you lots of opportunities to speak English. Because if you're in a homestay family, you're not going to be able to speak Thai with them. They won't understand you. You'll be involved in the family activities. So most school districts and private companies will have an expectation if they're hosting high school students to involve them in their family activities, whether it be going for a walk or going out together as a family to a restaurant or anything like that. It's providing that family environment, which is an extra level of support for a high school student because they're far away from home. So in addition, the host families do provide that extra support in addition to the school district. Maybe a student is feeling a little homesick. Host families have been known to say, okay, let's go to the supermarket. What's a type of food that you'd like to try? Or they could ask the student, what food do you miss from home? Let's try and make it together. Can you show me how to make it? And this provides that extra level of support for the students so that they feel safe and cared for. Another advantage is you get to experience Canadian cultures and traditions. A lot of our students really enjoy staying for winter vacation because they're involved with Christmas, or this weekend, for example, it's Thanksgiving. So a lot of students will be sitting down for Thanksgiving dinner with their host family and experiencing that aspect of Canadian culture, and just in general, learning what it's like to live in Canada.
So those are some kind of advantages that will kind of give a student a more wholesome experience in addition to their academics. Thank you Tymon ก็สไลด์นี้นะครับได้พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของข้อดีนะครับของการอยู่กับโฮมสเตย์นะครับซึ่งไทมอนบอกว่ามันมีข้อดีก็คืออย่างที่เรารู้กันนะครับก็คือเป็นเรื่องของการที่เด็กได้อยู่กับครอบครัวท้องถิ่นเนาะเพราะฉะนั้นเด็กจะมีโอกาสได้พัฒนาในส่วนของภาษาอังกฤษแล้วก็การดูแลของโฮสต์เนี่ยก็จะเสมือนว่าเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนะครับไม่ว่าโฮสต์จะไปทำอะไรจะไปซื้ออาหารจะไปเดินเล่นจะไปอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเด็กๆก็จะได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆเหล่านั้นถ้าน้องๆอยากที่จะมีส่วนร่วมตรงนั้นนะครับและที่สำคัญก็คือการที่อยู่กับ host family ข้อดีก็คือการที่จะมีอีกปาร์ตี้หนึ่งก็คือ host family นี่แหละในการช่วยดูแลเด็กนักเรียนนอกเหนือจากในส่วนของที่โรงเรียนดูแลนะครับว่าเฮ้ยแล้วที่สำคัญก็คือใกล้ชิดกว่าด้วยในการดูแลเด็กนักเรียนว่าเฮ้ยเด็กนักเรียนโฮมซิกหรือเปล่าหรือว่าเด็กนักเรียนอยากกินอะไรทำยังไงก็ตามที่จะให้เด็กรู้สึก comfortable เหมือนกับอยู่ในครอบครัวของตัวเองนะครับและสุดท้ายก็คือเรื่องของวัฒนธรรมนะครับที่เด็กจะได้ประสบการณ์ต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ท้องถิ่นเช่นในเรื่องของ culture ในเรื่องของวันหยุดนะครับเช่นThanksgiving Christmas break ต่างๆเหล่านี้ซึ่งเด็กๆก็จะได้ร่วมว่าเฮ้ย Thanksgiving คืออะไรChristmas คืออะไรแล้วฝรั่งเขาใช้ชีวิตกันยังไงในช่วงเวลาเหล่านั้นนะครับโอเค Tymon thank you Oh, Tymon, one quick thing, Yes. one quick question that I would like to ask is that do the host families normally take the student around? Because right now it seems like, I mean, in other countries right now, the host families sometimes maybe just bed and breakfast style, not kind of host families. So what do you think? There's different. Every host family is slightly different, but a lot of families will, for example, take their student to Vancouver to go see Stanley Park. Some host families in Vancouver area, we have a lot of ski hills, and so they might take their student with them to go skiing. A lot of families will take them out to see different sites and such. But it really depends on, for example, the time of year, if it's raining, or just on the homestay family in general. So in case that the parents bring the students going around, for example, like going to see the movie or to the ski, do the students have to pay the money for the fee, or the parents will pay for this? Well, it really is kind of a case-by-case situation. So let's say the family's taking them to go skiing. Skiing isn't exactly cheap. It's not cheap, but it's not too expensive. But the expectation would be that the student would pay for their own ski rentals and their lift ticket. But the host family is taking them for the experience. They're driving them there. They're spending time as a family. So that would be the general expectation. Thank you, Tymon. ผมได้ถามคุณไทมอนนะครับเกี่ยวกับเรื่องว่าผู้ปกครองมักจะถามว่าปกติโฮสต์จะพาน้องๆไปเที่ยวหรือเปล่ากลัวผู้ปกครองบางท่านก็กลัวน้องๆเหงานะครับซึ่งผมก็มักจะจากทางที่ทางคุณไทมอนแนะนำมาก็คือว่าจริงๆแล้วมันก็แล้วแต่ครอบครัวนะฮะว่าครอบครัวจะแอคทีฟแค่ไหนนะครับแต่โดยปกติถ้าในของเขตการศึกษาเนี่ยก็ครอบครัวถ้าแอคทีฟหน่อยก็จะพาเด็กๆไปดูหนังบ้างไปเล่นสกีบ้างไปอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่โดยปกติผมจะแนะนำว่าเราอาจจะไม่ต้องคาดหวังมากกับว่าhost family จะพาเราไปนะครับถ้าเขาไม่ได้พาเราไปเราก็อาจจะหาเพื่อนๆไปเองนะครับแต่ถ้าเขาพาไปมันก็เปิดเหมือนเป็น benefit add on ขึ้นมานะครับแล้วผมก็ถามทางคุณไทมอนเพิ่มเติมต่อไปว่าถ้าสมมุติเขาพาไปพวกอย่างสวนสนุกหรือว่าไปเล่นสกีหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นเนี่ยทางใครจะเป็นคนจ่ายนะครับคุณไทมอนบอกว่าจริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับ case by case เนาะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยโดยปกติเนี่ยก็นักเรียนควรจะเป็นคนจ่ายแต่ถ้าโฮสต์จะเอาหรือไม่เอาก็อาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่าเราคาดหวังว่าเราเป็นคนออกค่าใช้จ่ายแต่เขาอาจจะเป็นคนพาเราไปนะครับโอเค Tymon next slide please Okay. All right. So a lot of families always ask, well, who could be a host day family with you? And it's important to remember that Canadians come from all different cultural backgrounds and family styles. To give you an example, I'm half Taiwanese, so my father's from Taiwan, my mother's from Canada, my wife is from Japan, but we are Canadians.
And so that's what a typical Canadian family is. We come from all places around the world, but we share the common love for Canada. What our requirements are is that they're willing to provide parental support and supervision for students because they are hosting minors. They need to acknowledge that these are minors and that they need to provide that additional level of support as opposed to hosting an adult. The host family needs to understand that they have to provide 3 meals a day and healthy snacks. Now, 3 meals a day in Canada might mean something different than 3 meals a day in Thailand or in China. Whereas in Asia, because I'm half Asian myself, breakfast is usually a hot breakfast. In Canada, it's usually a cold breakfast, cereal. And so the meal might be there, but the student might have to prepare it themselves, but the food is available. They also have to ensure that they're providing a student with a private bedroom. And it's a reasonable size. There's a desk, there's a bed, there's a chair, there's a closet. And so that the student has that private space. It's really important that the family is willing to provide these type of things. If they are, we have host families from all sorts of different cultural backgrounds, whether it be European, Asian background. We also want to ensure that host families are speaking English to their students because we want to make sure that the student has an opportunity to be practicing their English. Thank you, Tymon. สำหรับหน้านี้นะครับคุณไทมอนได้พูดถึงว่าใครที่สามารถที่จะเป็น host family ได้นะครับคุณไทมอนได้เกริ่นว่าจริงๆในส่วนของคนแคนาดานะครับจะมีเชื้อชาติมาจากหลากหลายที่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกโฮสต์เนี่ยก็ไม่ได้เลือกด้วยเชื้อชาตินะครับโดยยกตัวอย่างของตัวเองเช่นของคุณไทมอนอาจจะเป็นครึ่งไต้หวันนิสนะครับแล้วก็อย่างแฟนคุณไทมอนภรรยาคุณไทมอนก็จะเป็นคนญี่ปุ่นอะไรเงี้ยแต่ทั้งคู่เนี่ยหมายถึงว่ามีเชื้อชาติมาจากญี่ปุ่นนะครับแต่ทั้งคู่ก็เป็นคนแคนาดาอันนี้เป็นตัวอย่างสำหรับว่าปัจจุบันคนแคนาดาไม่ได้เป็นมีแต่คนขาวอย่างเดียวนะครับนะมีเชื้อชาติที่ค่อนข้างหลากหลายนะครับทีนี้คนที่จะมาเป็นโฮสต์ได้ก็คือโอเคง่ายๆเลยก็คือคนที่อยากที่จะรับเด็กแล้วก็มีความสามารถที่จะสามารถทำหน้าที่เป็นผู้ปกครองที่ดีได้นะครับแล้วก็ต่อมาก็คือสิ่งสำคัญก็คือจะต้องให้อาหาร3มื้อให้กับเด็กๆนะครับโดยคุณไทมอนบอกว่าเขาเข้าใจนะว่าคนเอเชียเนี่ยอาหารอาจจะเป็นhot breakfast หรืออะไรก็แล้วแต่ว่าถ้าเป็นคนแคนาดาส่วนใหญ่นะครับก็อาหารเช้าก็จะเป็นพวกซีเรียลอะไรต่างๆเหล่านี้ผักผลไม้นมนะครับแล้วก็ช่วงอาหารกลางวันเนี่ยก็อาจจะเด็กๆอาจจะเตรียมเป็นแพ็คลันช์ไปเองนะครับบางทีบางบ้านอาจจะเตรียมให้บางบ้านอาจจะให้เด็กๆเตรียมเองว่าอยากกินอะไรเงี้ยส่วนอาหารเย็นก็ส่วนใหญ่ก็โฮสต์ก็จะเป็นคนทำให้นะครับและอีกสิ่งหนึ่งที่ทางการเป็นโฮสต์ที่สามารถจะเป็นโฮสต์ได้ก็คือจะต้องมีที่ส่วนตัวให้กับเด็กๆนะครับโดยห้องนอนจะต้องเป็นห้องนอนส่วนตัวแล้วก็มีที่ส่วนตัวให้กับเด็กๆด้วยนะครับซึ่งข้อดีตรงนี้ก็คือว่าเราไม่ต้องไปแชร์ห้องกับใครนะครับห้องนอนเป็นของเราเองนะครับจะแตกต่างจากโครงการแลกเปลี่ยนซึ่งอาจจะไม่ได้การันตีตรงนี้แต่ในส่วนของการไปเรียนต่อที่แคนาดาเนี่ยก็จะมีการการันตีว่าโอเคห้องนอนนะจะเป็น private bedroom ก็คือเป็นของเราเองนะครับโอเคalright next slide please Tymon. Okay. So this question comes up quite often with parents. How do you choose your homestay families? How do I know that you have done your job to make sure that this home will be okay for my son or daughter? So I can only speak from a school district perspective, but this is based off of best practices for choosing a host family. In our school district, it's a lengthy process. It starts off with an application form that the family has to fill out. Once they fill out that application form, it comes to our office. Our staff will review the application form, and then our homestay coordinators will conduct an interview with the homestay family. Just asking some initial questions to get a feel for the family, see what their intentions are. If that goes well, then the host family is invited to have a home visit, which means our homestay coordinators will visit their home to make sure that the room is a reasonable size, make sure there's a bed there, make sure that they have access to a bathroom, make sure they will have access to laundry, stuff like that, just to make sure that the home is of a certain standard. It's not too messy, it's not like dirty, that they will provide enough space and privacy to the student if needed. And so that's good that our staff go in to see it for themselves. Then, if they pass that stage, they're invited to go get what we call police information checks. And that means the host family
has to go to the police station and get a check for every person in that home who is over the age of 18 to ensure that no one has a criminal record. They have to provide that check to our office directly, and we will keep that on file. And we do that check on a regular basis to ensure that it's continued that no one in that house will have a criminal record. If that is okay, then the next stage is the host family, at least in our district, they have to sign an agreement or contract with our school district where we clearly outline what our expectations are. And then finally, every year, a host family should be coming back for yearly training sessions because sometimes policies change slightly or they forget things, that we want to make sure that they keep up to date with our policies and procedures. So that's kind of how it's done in our district. And I would assume it's done similarly in other districts as well. Thank you, Tymon. สำหรับสไลด์นี้นะครับคุณไทมอนได้พูดถึงกระบวนการคร่าวๆนะครับในการคัดเลือก host family นะครับใครจะมาเป็น host family จะต้องผ่านกระบวนการต่างๆเหล่านี้ซึ่งคุณไทมอนได้เกริ่นเอาไว้ว่ากระบวนการแต่ละเขตเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันออกไปแต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยภาพใหญ่ๆก็จะมีกระบวนการต่างๆเหล่านี้ก็คือhost family ก็คือแสดงความประสงค์ก่อนนะครับกรอก application เข้ามาหลังจากนั้นเนี่ยก็คือทาง school district นะครับเขาก็จะมีการ interview สัมภาษณ์กับ host family เพื่อดู attitude เพื่อดูความพร้อมต่างๆนะครับว่าทำไมถึงอยากเป็นทำไมถึงแล้วจะดูแลเด็กยังไงอะไรยังไงต่างๆเหล่านี้นะครับหลังจากนั้นถ้าผ่านกระบวนการสัมภาษณ์เนี่ยทาง school district ก็จะส่งเจ้าหน้าที่ไปเพื่อทำการ home visit นะครับก็คือเพื่อไปดูความพร้อมของบ้านนะครับว่าเด็กเราจะอยู่ห้องไหนอะไรต่างๆเหล่านี้แล้วก็บ้านเนี่ยมีความพร้อมมากแค่ไหนนะครับเมื่อผ่านทั้งหมดกระบวนการ1 2 3เหล่านี้แล้วนะครับสิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือการเช็ค criminal record หรือประวัติอาชญากรรมนะครับของทุกคนในบ้านที่อายุเกิน18ปีขึ้นไปซึ่งการเช็คตรงนี้ก็จะทำให้ผู้ปกครองมั่นใจนะครับว่าคนที่อยู่ในบ้านที่จะดูแลลูกเราเนี่ยก็คือมีประวัติที่ใสสะอาดนะครับไม่ได้เกี่ยวข้องกับอาชญากรรมในอดีตนะครับแล้วหลังจากนั้นทาง host family ก็จะมาเซ็นสัญญานะครับซึ่งสัญญาตรงนี้ก็จะเป็นการ set expectation ต่างๆนะครับระหว่างทางโรงเรียนกับทาง host นะครับเพื่อตกลงกันให้ชัดเจนนะครับและสุดท้ายก็จะมีการทำเทรนนิ่งในทุกๆปีนะครับเทรนนิ่งเพื่ออัปเดตกฎต่างๆเพราะบางทีอย่างกฎมีเรื่องโควิดมีอะไรต่างๆเหล่านี้กฎหรือวิธีการปฏิบัติของ host ก็จะเปลี่ยนไปนะครับก็อันนี้คือกระบวนการคร่าวๆในการคัดสรร host family ที่จะมาดูแลน้องๆของเราซึ่งเป็นกระบวนการของทางเขตการศึกษาที่จัดหา host เองโดยตรงอย่างเช่น Maple Ridge and Pitt Meadows นะครับโอเค Tymon thank you Okay. So a common question that also comes up is how do we match students? Tymon, one quick question that I have got from the audience. What are the benefits of being the host families? The benefits to the host family. Yeah. So a lot of the host families, it's an opportunity for them to experience different cultures without actually having to travel. I can actually speak from personal experience. When I was young, in high school and junior high school, my parents were a homestay family. And so I was able to meet lots of people from Japan, from Hong Kong, actually I had a homestay brother from Thailand, actually AIM, when I was in grade 9. And so it allowed me to experience those cultures. And now actually, when I travel to those countries, I have lots of host brothers and sisters that I can visit, and they're lifelong relationships. So there's that positive intercultural experience that host families can experience without actually having to leave Canada. The other advantages are, it gives them an opportunity to maybe do more things because they want to show the students around things that they wouldn't normally do in their own local community. But because they have someone that they want to help experience Canada, they will actually go out and do more things. They have that opportunity to. And do they get paid as well, right? Yeah. We make sure that they're paid to cover the students' expenses, whether that's the electricity, the water, the food. All of those things are covered by the homestay fees that the parents pay to the school district, and then we will pay that out to the homestay family. It's important, at least in our school district, that we collect the money and we pay to the homestay family so that there's no talk of money between the student and the host family, and they can just focus on their relationship and keep the financial part out of it. Thank you, Tymon.
ก็สำหรับคำถามที่เข้ามานะครับก็คือbenefits ของการเป็นโฮสต์ในมุมมองของโฮสต์นะครับคราวนี้ก็คุณไทมอนได้อธิบายว่าจริงๆแล้วตัวคุณไทมอนเองเนี่ยตั้งแต่เด็กเนี่ยก็ทางครอบครัวทางผู้ปกครองของคุณไทมอนก็เป็นโฮสต์แฟมิลี่มาก่อนนะครับแล้วก็คุณไทมอนเองก็เคยมีเด็กที่มาอยู่ด้วยเป็นคนไทยเหมือนกันนะครับสิ่งสำคัญก็คือจริงๆฝรั่งให้ความสำคัญกับตรงนี้มากๆนะครับโดยเฉพาะในประเทศที่เขามีการโยกย้ายถ่ายเทของคนจำนวนมากๆที่มาจากหลากหลายเชื้อชาติสิ่งสำคัญของฝรั่งในมุมมองของเขาก็คือการอยู่ร่วมกันแล้วก็การศึกษาวัฒนธรรมในเรื่องของเขาเรียกว่า diversity เรื่องของความแตกต่างนะครับเพราะฉะนั้นอย่างโฮสต์ที่มีลูกเนี่ยเขาก็จะพยายามที่จะว่าให้มันมีคนมาจากหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาเพื่อที่ว่าลูกเขาเนี่ยจะได้เรียนรู้วัฒนธรรมรวมถึงตัวโฮสต์เองด้วยได้เรียนรู้วัฒนธรรมซึ่งเมื่อลูกเขาโตขึ้นไปเนี่ยเขาก็จะมีความเข้าใจในเขาเรียกว่า international culture นะครับว่าเรารวมถึงว่านอกจาก culture ที่เข้าใจแล้วได้มุมมองที่หลากหลายแล้วก็ยังเป็น lifelong connection ด้วยก็คือว่าเมื่ออย่างคุณไทมอนเดินทางมาประเทศไทยเขาก็จะมีคนที่รู้จักอยู่แล้วก็ได้เคยเรียนรู้ได้เข้าใจวัฒนธรรมในแต่ละประเทศนั้นๆนะครับซึ่งฝรั่งเนี่ยต้องบอกจริงๆว่าให้คุณค่ากับตรงนี้มากๆนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือคนที่เป็นโฮสต์บางคนก็อาจจะต้องแอคทีฟมากขึ้นในการที่จะพาเด็กไปนู่นมานี่อะไรเงี้ยได้ทำอะไรที่มันที่ปกติเคยทำแล้วอาจจะไม่ได้แอคทีฟมากแต่พอมีนักเรียนมาอยู่ก็อาจจะต้องทำนะครับเพื่อให้เด็กแอคทีฟขึ้นนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือบางคนก็อาจจะทำเพื่อหาค่าใช้จ่ายบ้างแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยค่าใช้จ่ายมันไม่ได้มากนักจากการที่ทางเราจ่ายเข้าไปนะครับคุณไทมอนบอกว่าเรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ยจะเป็นโดยภาพรวมก็คือเพื่อ cover ในส่วนของค่าใช้จ่ายของตัวนักเรียนของเราเองนะครับและที่สำคัญก็คือนักเรียนกับโฮสต์จะไม่มีการคุยเรื่องของค่าใช้จ่ายกันโดยตรงนะครับเพราะว่าทาง School District จะเป็นคนคุยค่าใช้จ่ายกับโฮสต์เองเพื่อไม่ทำให้โฮสต์รู้สึกกับนักเรียนรู้สึกว่าจะต้องมาคุยเรื่องเงินอะไรกันต่างๆเหล่านี้นะครับเป็นคำถามที่ดีมากเลยครับขอบคุณมากครับ Tymon thank you Okay, so next, people are always wondering how we match students with homestay families. And there's a lot of information that we get from a student's application. And we also collect a lot of information from a host family. And our homestay coordinators work very hard to find a good quality match. But it's important to remember that they're looking at information on paper for both of them and trying to do this. So they kind of prioritize things. So first they're looking at health requirements. So if a student has certain food allergies or pet allergies, they would try to place those students first because there's a health requirement and there's limited availability. Then they'll take into consideration things like, is the student a vegetarian? Are they vegan? Or do they only eat, they don't eat pork or some type of dietary restriction? Another thing that they're really looking at is the hobbies of the students and the hobbies and interests of the homestay family. So I remember a situation where a student was really interested in soccer, and we actually had one family where the host father was actually a soccer coach for a local soccer team. And so we were able to make that match. And then other requests that come up are like, maybe a student might say, oh, I want to be in a home with younger children, or I want to be in a home with no children, or I'd like to be in a home with grandparents instead of a family, or I want to be with an active family. So they put in those types of requests as well. A lot of times people, when they think of Canada, they think Canada is a bunch of European people. And it's, like I said before, it's a very diverse and multicultural country. So when we place in homestay, we don't actually look at the ethnic background of the homestay family, but we look that they are speaking English with the students and that they're able to provide them with those requirements that I mentioned previously. Thank you, Tymon. สำหรับสไลด์นี้นะครับคุณไทมอนได้อธิบายในเรื่องของว่าการแมทช์นักเรียนกับโฮสต์แฟมิลี่เนี่ยจะแมทช์กันยังไงนะครับซึ่งคุณไทมอนได้อธิบายว่าการแมทช์เนี่ยสิ่งสำคัญคือดูจากข้อมูลที่กรอกมานะครับของนักเรียนเพราะฉะนั้นการกรอกข้อมูลเนี่ยสำคัญมากๆเพราะฉะนั้นปกติทางเจนก็จะเน้นย้ำกับทางผู้ปกครองกับน้องๆเวลากรอกข้อมูลมาก็พยายามกรอกให้มากที่สุดหรือบางทีเนี่ยทางSchool District เขาก็จะให้เด็กๆขอให้เด็กๆเขียนแนะนำตัวมานะครับเป็นเอเซนะครับว่าตัวเองคือใครเป็นยังไงชอบอะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งข้อมูลตรงนี้เขาก็จะนำไปใช้แมทช์กับทาง
การเลือกการจัดสรร host family นะครับแต่สิ่งสำคัญที่นอกเหนือไปจากนั้นที่เขาให้เป็น priority ก่อนก็คือเรื่องของ health ก็คือเรื่องของสุขภาพของเด็กนะครับว่ามีเงื่อนไขเรื่องสุขภาพอย่างไรบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นการแพ้อาหารแพ้สัตว์เลี้ยงแพ้ขนสัตว์แพ้อะไรต่างๆเหล่านี้ก่อนนะครับเรื่องที่2ก็คือเรื่องของอาหารการกินข้อจำกัดนะครับเพราะบางคนมีข้อจำกัดเรื่องอาหารนะครับไม่ว่าจะเป็น vegetarian เป็น vegan หรือว่ามีข้อจำกัดด้านการไม่กินอะไรบางอย่างตรงนี้ก็จะเป็นข้อสำคัญในการจัด host family ด้วยนะครับแล้วก็เรื่องอื่นๆก็จะเป็นเรื่องของความสนใจความชอบส่วนตัวนะครับไม่ว่าจะเป็น hobbies ที่อาจจะแมทช์กันเช่นเด็กบางคนชอบเล่นเปียโนเด็กบางคนชอบเล่นกีฬาอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับหรือชอบถ่ายภาพนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะนำมาใช้เป็นการแมทช์ด้วยนะครับแล้วก็รวมถึงการจำนวนเด็กที่อยู่ในบ้านแล้วก็คนที่อยู่ในบ้านด้วยว่าบางทีน้องเราชอบน้องเราหมายถึงเด็กของเรานะครับชอบที่จะมีคนอยู่ในบ้านเยอะๆหรืออยากอยู่กับซิงเกิลมัมหรืออะไรต่างเหล่านี้ซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นpriority ท้ายๆที่จะนำมาพิจารณานะครับจริงๆถ้าไม่ได้จำเป็นก็ไม่จำเป็นต้องใส่นะครับเพราะว่ายิ่งถ้าเรามี criteria ยิ่งเยอะเนี่ยการฟิลเตอร์ host family ก็ยิ่งน้อยลงนะครับนะแล้วคุณไชมอนยังได้เน้นย้ำเรื่องของความแตกต่างทางเชื้อชาตินะครับของคนแคนาดาว่าเราไม่สามารถเลือกhost family จากเชื้อชาติได้นะครับแต่สิ่งสำคัญก็คือใน host family จะต้องคุยและใช้ภาษาอังกฤษในบ้านนะครับแล้วก็เป็น first language สำหรับที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับมีคำถามเพิ่มเติมเข้ามาจากคำถามเมื่อสักครู่นี้เดี๋ยวผมถามคุณไทมอนเพิ่มนะครับ Tymon, I have the extended questions from the previous one that I have asked you. Does the host family get compensated financially? Sally, is it enough? Yeah, so the homestay family is paid a monthly homestay fee, and these are part of the fees that we collect as a school district when a student comes, and so that's meant to cover the expenses of looking after a student, whether it be electricity, water, food, and all those types of things. Do they have to pay extra to the host family? No, there should be actually no financial transactions between the student and the homestay family, unless it's like some special circumstance. But usually our department, homestay department, is involved. For example, if there's a special extended trip that the student is going on with the homestay family, our homestay department is aware, and then in those cases, maybe yes. But that's a very not normal situation. Everyday life, everything should be covered. So Tymon, I think the questions maybe they have the back. I'm not sure, but for this kind of questions, because some of the parents normally ask, and sometimes they have heard from the host family from J1 program from the states that kind of exchange that the host family may get just they call stipend, right? Actually, but it's different, I think, different concepts. Well, in our contract, we specifically say that there should be no financial transactions between student and homestay, right? Except in those rare circumstances that I mentioned. But our department is involved then to make sure everything is above board. โอเคก็สำหรับคำถามว่าทาง host family ได้รับเงินหรือเปล่าจริงๆก็ทาง host ได้รับครับเพราะว่าเรามีการจ่ายค่า host family ให้กับทาง school district ไปนะครับแต่คุณไทมอนย้ำว่าจะไม่มีการจ่ายเพิ่มเติมใดๆระหว่าง host กับนักเรียนนะครับนอกจากว่ามีการจัดอะไรพิเศษขึ้นนะครับที่มันอาจจะเป็นเหตุการณ์พิเศษอันนั้นก็อาจจะต้องมีเพิ่มเติมแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยจะต้องคุยกับทาง school district ก่อนเพราะว่าทาง school district ไม่อยากที่จะให้เด็กกับ host คุยเรื่องเงินซึ่งกันและกันนะครับเพราะว่ามันอาจจะทำให้มันอาจจะดูไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่นะแต่ผมต้องพูดอย่างนี้ครับ host ของทางแคนาดานะครับจะไม่เหมือนกับโฮสต์ที่อเมริกาที่เป็นโครงการแลกเปลี่ยนที่อาจจะได้รับเงินน้อยมากหรือแทบไม่ได้รับเลยแต่ในส่วนของโฮสต์ของแคนาดาเนี่ยเราทางโฮสต์ส่วนใหญ่ไม่ใช่ส่วนใหญ่ทางโฮสต์ทั้งหมดเนี่ยจะได้รับเงินเพียงพอนะครับที่จะ cover ค่าใช้จ่ายของเขาที่ในการดูแลน้องเราแล้วก็เพียงพอที่จะทำให้เขาอยากที่จะเป็นโฮสต์ผมพูดอย่างนี้แล้วกันนะครับโอเค so Tymon there are many parents and students who are concerned if they may have the problem staying with the host families. Yeah. How will you relieve this concern?
That's actually my next slide. Oh, really? Okay. All right. So, Good. homestay provider support. So what do homestay providers support to the students? How do they provide the support? All homestay providers, whether it be a school district or a private provider, they will have a homestay coordinator. It is the responsibility of this individual to regularly check in with the students. Not if it's just a bad situation, just in general to see how they're doing, to create that relationship where the student will feel comfortable to go to them if there is a situation in the future that comes up. Some situations that come up could be cultural differences, difficulty with communication. The homestay coordinator helps out with that. A good example is I had a Japanese student one time, came to the homestay coordinator, said, my host family won't let me take a bath after 8 o'clock. We were confused by this, so we very discreetly contacted the homestay family, asked some general questions so that we make sure that they don't think that the student was complaining about them, and asked, oh, how's everything going? Are there any rules in your home? And the host family was saying, oh, we say everything's going well. We told the student the other day, don't take the bus after 8 o'clock, otherwise you'll be late for school. And so simple things like that sometimes happen when you're dealing with other cultures. They will work on other things like maybe there's a challenge in the home. Maybe the student wants to stay out with their friends all the time and the host family is saying no, and the student saying, well, I want to change homestays. So we work through a process with the student to make sure that they understand the rules, or maybe in some cases the host family is not being relaxed enough and letting them go out. So we look at each situation and try to balance to make sure that the student is supported, the host family is supported, because we need both of them to be happy. And in some cases, the match is not good sometimes because we are going paper with paper. And if we've tried everything, we've gone through a process, we may move a student to a different homestay. But we need to make sure that we go through a process to support the student and to support the homestay families. Oh, and then one other thing, sorry. We, at least our district, but also many other providers, provide emergency after-hours communication in case there is, like, for example, a health emergency. Maybe a student has to go to the hospital at 3 o'clock in the morning. There's a number that can be called in our school district that either goes to myself, the other manager, or the other principal, and we're there to provide that additional level of support to the host family in regards to things like insurance or making decisions so that we can get information back to the parents as soon as possible. Tymon, how often that the regular checks will be with the students? Sorry, say that one more time. How often are the regular checks with the students? Is it a weekly basis? They're trying to meet them at least 2 or 3 times a semester, but the students can go to the homestay coordinators anytime. So when they come for orientation, they meet their coordinator, they're given their homestay coordinator's business card with their email address and their cell phone number. If the student wants to talk to the homestay coordinator, they just need to let them know. The coordinator will go to the school and have a chat with them outside of the regular check-ins. The regular check-ins is just to make sure that we're covering all of our students on a regular basis. Sometimes students don't want to talk about their problems or they're shy. A lot of Japanese students and some Thai students, they just kind of keep things to themselves. But if they have that regular communication with their coordinator, they may be more comfortable sharing some of their challenges. And so that's why we have the regular check-ins. Thank you, Tymon. สำหรับสไลด์นี้นะครับก็ผมมีถามเข้าไปว่าบางนักเรียนบางคนนะครับรวมถึงผู้ปกครองบางท่านก็จะมีความกังวลค่อนข้างสูงมากในการที่จะส่งนักเรียนไปอยู่กับโฮมสเตย์นะครับผมก็ถามเขาว่าแล้วจะทำยังไงจะทำให้ผู้ปกครองกับนักเรียนรู้สึกผ่อนคลายยังไงนะครับก็อย่างหนึ่งที่เขาอธิบายก็คือว่า โดยปกติแล้วเมื่อมีการ place เด็กแล้วหลังจากที่ผ่านกระบวนการต่างๆที่เขา match เด็กแล้วนะครับเขาก็มีการ place เด็กแล้วก็จะมีการเขาเรียกว่ามีการเช็คอยู่เรื่อยๆโดยปกติจะประมาณ 2-3 ครั้งต่อเทอมการศึกษานะครับกับเด็กนักเรียนแต่ไม่ได้หมายความว่าเด็กนักเรียนจะมีโอกาสคุยกับทางเจ้าหน้าที่แค่ 2-3 ครั้งเท่านั้นเด็กนักเรียนสามารถที่จะเข้าหาทางเขาเรียกว่า Homestay Coordinator ได้ตลอดเวลานะครับก็ถ้ามีคำถามหรือมีปัญหาอะไรมีข้อกังวลใจใดๆก็สามารถที่จะ
คุยกับ Homestay Coordinator ได้เลยนะครับซึ่ง Homestay Coordinator เป็นเจ้าหน้าที่ของทางโรงเรียนโดยตรงที่ dedicate ก็คือที่ทางโรงเรียนตั้งขึ้นมาเพื่อดูแลด้านนี้โดยเฉพาะนะครับเรื่องที่2ก็คือว่าทางHomestay ก็จะช่วยHomestay Co นะครับจะช่วยในการสื่อสารระหว่างผู้ปกครองกับเด็กนักเรียนด้วยถ้าเกิดมีปัญหาใดๆยกตัวอย่างเช่นบางคนบอกว่าโฮสต์ไม่ให้อาบน้ำหลัง8โมงเช้าแต่ว่าtake a bath เนาะแต่ว่าทางโฮสต์ก็บอกว่าพอมีการพูดคุยกันก็บอกเขาไม่ได้อาบน้ำแต่ว่าเขาบอกว่าอย่า take the bus นะครับก็คืออย่าไปขึ้นรถช้ากว่า8โมงเพราะว่าเป็นความห่วงของโฮสต์อะไรเงี้ยบางทีมันอาจจะมีความเข้าใจผิดคลาดเคลื่อนในเรื่องของการสื่อสารไปบ้างรวมถึงเข้าใจกฎระเบียบที่ผิดไปบ้างรวมถึงอาจจะเข้าใจมีความรู้สึกอะไรที่ไม่ตรงกันบ้างอะไรเงี้ยซึ่ง host family coordinator เนี่ยก็จะเข้ามาช่วยในการไกล่เกลี่ยช่วยในการจัดการช่วยในการพูดคุยกับทางเด็กนักเรียนได้ด้วยเช่นกันนะครับและที่สำคัญก็คือเขาจะมีสำหรับเขตMaple Ridge and Pitt Meadows เขาจะมีในเรื่องของ emergency contact after hours สำหรับเด็กที่แบบรวมถึงโฮสต์นะครับที่จะต้องติดต่อกับทางโรงเรียนอย่างเร่งด่วนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยว่าถ้าเกิดมีปัญหาฉุกเฉินแล้วใครจะช่วยลูกตัวเองอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องห่วงครับทางโรงเรียนมี emergency contact อยู่แล้วนะครับเพราะว่าผู้ปกครองมักจะถามว่าทางเรามีเจ้าหน้าที่คนไทยอยู่ไหมอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วสิ่งสำคัญที่สุดคือการ support และความรวดเร็วในการ support นะครับซึ่งทาง Maple Ridge กับPitt Meadows School District เนี่ยถือว่ามีการ support เด็กนักเรียนต่างชาติที่ถือว่าอยู่ในขั้นที่ดีเยี่ยมเลยนะครับโอเคแล้วก็ถ้าเกิดมีปัญหาใดๆจริงๆนะครับแล้วก็มีการปรับความเข้าใจกันแล้วไม่สามารถที่จะอยู่ด้วยกันได้นะครับก็ทางโฮมสเตย์ก็อาจจะเริ่มในการกระบวนการในการจัดสรรหาโฮสต์ใหม่ๆในการแมทช์ให้กับน้องนะครับอย่างไรก็ตามเขาจะต้องมีการผ่านกระบวนการในการปรับความเข้าใจหรือว่าการปรับตัวของน้องๆก่อนนะครับไม่งั้นจะย้ายกี่บ้านก็คงจะมีปัญหานะครับถ้าเกิดปัญหามันไม่ได้แก้ไขปัญหาที่ตัวต้นต่อจริงๆหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อันนี้ก็จะต้องอธิบายเข้าใจกันเบื้องต้นนะครับ Tymon next one please Sure. So students often ask me, what do I need to do so I can be happy in homestay? It's really not that difficult. It's actually pretty simple. Its main thing is spend time with your homestay family. A lot of students, though, they come and they want to spend all their time with their friends. It's good to find a balance. Spend some time with your homestay family, spend some time with your friends. Don't be afraid to make mistakes when you're speaking English. Your host family is not going to judge you. As long as you're trying to communicate, it's okay. They will try to understand you. And it's a safe environment in your home. And that's the best way for you to improve your English. It's always important to make sure you have a very good communication with your homestay family. Don't assume things are okay. It's always good to ask permission. So, for example, if you want to go out and have dinner with your friends one night, don't just tell your homestay family, I'm going to go do this. Ask them, is it okay if I have dinner with my friends tonight? If you have that open communication with your homestay family, that helps to build a really good, trusting, positive relationship. Be mindful that you're in a different country, in a different culture, and ways of doing things are going to be different. As long as you have an open mind about it, then you will be successful. So it's not going to be the same as, when you're in Thailand. It'll be different, but as long as you're open-minded, it should be fine. And don't be afraid to ask questions. Some cultures, it's difficult to ask questions if you don't understand. You just want to be quiet and just say, yes, I understand. But in Canada, we encourage people to ask us questions if they don't understand. And if you ask a question, you're going to get the correct information, and then you'll be able to, do the right thing. So the main thing is just communicate and be positive about it and just enjoy your experience. Thank you, Tymon. สำหรับสไลด์นี้นะครับคุณไทมอนได้แนะนำเด็กๆนักเรียนนะครับว่าการอยู่กับ host family อย่างไรให้มีความสุขนะครับทางคุณไทมอนแนะนำว่าง่ายๆมันไม่ได้ใช่เรื่องยากอะไรในการที่อยู่กับโฮสต์ให้มีความสุขนะครับข้อแรกก็คือการใช้เวลากับโฮสต์ครับบางทีเด็กนักเรียนของพวกเด็กวัยรุ่นต่างๆเนี่ยเวลาอยู่บ้านเราเนาะเขาก็เก็บตัวกันอยู่ในห้องอะไรเงี้ยซึ่งการเก็บตัวอยู่ในห้องมันก็ได้แต่ใช้ภาษาไทยอยู่กับเกมอยู่กับมือถืออะไรเงี้ย
ซึ่งจริงๆแล้ววัฒนธรรมของเขาเนี่ยก็คือสมมติกินข้าวกันก็อาจจะต้องคุยกันต่อนะครับไม่ใช่ว่ากินข้าวเสร็จแล้วหนีขึ้นห้องเลยอะไรเงี้ยเขาจะต้องมีการคุยกันใช้เวลาร่วมกันนะครับอันนี้ข้อสำคัญข้อที่2คืออย่ากลัวที่จะใช้ภาษาอังกฤษที่ผิดพลาดนะครับเพราะว่าทางโฮสต์เนี่ยเขาก็จะไม่ได้แบบเฮ้ยคุณพูดผิดนะคือถ้าเขามีการทักท้วงก็คือเขาอยากจะสอนเป็นในเชิงของการสอนมากกว่าเพื่อที่จะให้การใช้usage ให้มันถูกต้องแต่จะไม่มีการมานั่งจับผิดว่าเฮ้ยคุณใช้ผิดนะคุณไม่เก่งอะไรเงี้ยทางฝรั่งจะไม่ได้มี attitude อะไรแบบนี้นะครับข้อที่3ก็คือเรื่องของการสื่อสารเยอะๆนะครับเด็กไทยมักจะไม่ค่อยสื่อสารครับแล้วก็มักจะนึกทึกทักเอาเองว่าแบบนี้ได้แบบนั้นได้ซึ่งทางคุณไทมอนบอกว่าเขาเจอมาค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือจะต้องสื่อสารแล้วก็จะต้องสอบถามถึงความเป็นไปได้ในการจะทำอะไรให้เขาใช้คำว่า open communication นะครับเพราะว่าเด็กไทยบางทีการใช้ภาษาอังกฤษเนี่ยอาจจะบอกว่า I want this I want that อะไรเงี้ยซึ่งมันไม่ใช่การ open มันเหมือนเป็น demanding นะครับซึ่งทางคุณไทมอนบอกว่าให้ถามเป็นเชิงของว่า can I may I อะไรอย่างนี้ในลักษณะนั้นอาจจะดีกว่านะครับว่าขอเป็นเชิงของการขออนุญาตแล้วก็เป็นการสื่อสารไปด้วยในตัวนะครับแล้วก็คุณไทมอนแจ้งว่าอย่าลืมว่าวัฒนธรรมของแต่ละที่มันก็แตกต่างรวมถึงที่แคนาดาเองมันก็จะมีคนจากหลากหลายเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาแนะนำว่าในเมื่อวัฒนธรรมที่มันแตกต่างเนี่ยความคิดมันก็แตกต่างกันไปด้วยและเมื่อความคิดแตกต่างเนี่ยสิ่งสำคัญที่จะอยู่ร่วมกันได้ก็คือเรื่องของการ open mind ก็คือการเปิดใจในการรับฟังนะครับเขาอาจจะมีความคิดที่ไม่เหมือนเราหรือเราอาจจะมีความคิดที่ไม่เหมือนเขาเราก็จะต้องมีการอธิบายให้เขาฟังนะครับซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้สำคัญนะเด็กๆไทยก็จำเป็นที่จะต้องสื่อสารสิ่งสำคัญสื่อสารนะครับแล้วก็อย่ากลัวที่จะถามคำถามเพราะว่าในประเทศของแคนาดาเนี่ยถูกสอนให้เด็กตั้งคำถามแล้วก็ต้องถามด้วยเขาบอกว่าเด็กไทยเด็กญี่ปุ่นอะไรเงี้ยมักจะไม่ค่อยถามนะก็จะทำให้การความเข้าใจเนี่ยมันจะคลาดเคลื่อนกันไปนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญแล้วก็ให้มีความสุขในการใช้ชีวิตอยู่ในประเทศใหม่ๆนะครับ Okay, so Tymon, one thing that I would like to raise the questions is that from your experience taking care of so many international students, especially for Thai students, which kind of problems of Thai students that you may share and provide suggestions, common questions that you have? Common problems, not questions, I'm sorry. Well, we'll call them challenges. My experience with Thai students, they're usually very respectful to the point where they don't want to inconvenience people. And so they'll usually stay quiet. And sometimes that is not good because if they have a situation and they stay quiet and they stay quiet and they stay quiet, it builds and builds and builds and builds. If they had just told us, at the beginning what the situation was when it's small, we probably could resolve it very quickly. And so, but that's just that's a cultural difference in terms of communication. So when I've interacted with Thai students, I work hard really to make them feel comfortable and safe so that they feel they can share that information because without being judged. A lot of times they don't want to share something with our homestay coordinators because they're afraid they're going to hurt the host family's feelings. And when we get information from students, our coordinators work very hard to talk with the homestay families, but in a way that they don't necessarily know where the information came from. Or if the student is complaining about, let's say, for example, food, they don't get enough food. Then the homestay coordinator will call the homestay family and do a general check-in. How is everything going? How are you enjoying the student? And do you have any issues or difficulties? And they'll just ask general questions and they're able to get the information to confirm what the student is saying yes or no. So they work very hard to try and respect both. And so with Thai students, because they're trying to be so respectful and they don't want to hurt people's feelings and they keep everything in, that's kind of one of the challenges that I find. But as they stay with us longer, they begin to open up a bit more and realize it's okay to ask questions and share their feelings. So really just getting them to open up. So Tymon, the main thing would be the communication and to open up conversation, right? Mm-hmm. Do you have any other things that is common problems of Thai students? I wouldn't generalize it to Thai students, but a lot of times students in their own country, when they come to Canada, there's an expectation that you help out around the house.
most Canadian kids will be helping out around the house, whether they clean their own bathroom or they clean their own room. There's minor chores, little things that they're expected to do to help around the house. And homestay students or international students are expected to keep their own room clean. And if they don't, the host family will probably say, okay, you need to go clean your room. Or maybe they might need to vacuum their room once a week. This sometimes is international students come, they go, what? I have to do this? But as the time goes on, they get used to it. But that's part of being in a family in Canada. It makes you feel included because everyone is helping out. Thank you, Tymon. Thank you, Tymon. ก็ผมมีได้ถามคุณไทมอนนะครับว่าแล้วปัญหาของเด็กไทยที่คุณไทมอนมักจะพบเจอคืออะไรนะครับคุณไทมอนบอกว่าหลักๆเนี่ยเด็กไทยเนี่ยก็มันเป็นแง่ดีนะว่าเด็กไทยให้ความ respect ก็คือให้เกียรติสูงมากบางทีสูงจนเกินไปพูดง่ายๆว่าขี้เกรงใจนั่นแหละนะครับไม่อยากจะรบกวนเพราะนั้นเนี่ยก็เลยทำให้เขาใช้คำว่า quiet นะก็คือเงียบไปไม่พูดไม่อะไรทั้งนั้นแต่มันอาจจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆระหว่างทางแต่พอไม่พูดระหว่างทางเมื่อเวลาผ่านไปปัญหานั้นมันก็ใหญ่ขึ้นพอมันใหญ่ขึ้นเนี่ยการแก้ปัญหาก็อาจจะไม่ทันนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเรื่องของการสื่อสารแล้วก็ความขี้เกรงใจนะครับของนักเรียนไทยที่อาจจะไม่ค่อยสื่อสารมากนักนะครับก็ตรงนี้อาจจะต้องค่อยๆปรับเพราะว่าตัวพี่เบสเองก็พยายามจะแนะนำน้องๆว่าถ้ามีอะไรให้ถามมีอะไรให้พูดนะครับอาจจะพูดกับทางโฮมสเตย์โคหรือจะมาพูดกับเอเจนต์ก็ได้แล้วให้เอเจนต์บอกแต่ว่าส่วนใหญ่พี่เบสก็มักจะแนะนำว่าให้น้องๆไปคุยกับโฮมสเตย์โคโดยตรงนะครับเพราะว่าถ้ามาผ่านเราก็ต้องไปผ่านโฮมสเตย์โคแล้วมันก็จะเป็นกระบวนการอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับแต่โอเคมาแจ้งเรารับรู้แล้วเราให้คำแนะนำแต่เราจะแนะนำให้น้องทำยังไงในการแก้ปัญหามากกว่านะครับแล้วก็ทางคุณไทมอนก็บอกว่าคุณไทมอนพยายามทำให้เด็กรู้สึกว่าอบอุ่นแล้วก็สบายใจนะครับเพื่อที่ว่าเด็กจะได้รู้สึก trust แล้วก็จะได้อธิบายมากขึ้นแต่สิ่งสำคัญเราไม่ต้องรอให้เขาพยายามทำให้เราหรอกเราทำด้วยตัวเองในการสื่อสารจะดีกว่านะครับแล้วก็เด็กไทยมักจะไม่ค่อยอยากจะแชร์ข้อมูลเท่าไหร่เพราะว่ากลัวข้อมูลที่แชร์ไปเนี่ยมันจะเป็นการทำร้ายความรู้สึกของโฮสต์หรือว่าคนที่เกี่ยวข้องอะไรเงี้ยแต่อย่างไรก็ตามถ้ามันเป็นเรื่องที่มันทำให้เราไม่สบายใจนะครับสำหรับฝรั่งเนี่ยเขาก็จะต้องพูดออกไปเพื่อที่จะแก้ปัญหาได้ถูกจุดนะครับนะแล้วก็อีกปัญหาหนึ่งซึ่งไม่ใช่เฉพาะสำหรับนักเรียนไทยนะครับก็คือเรื่องปัญหาของการความคาดหวังนะครับความคาดหวังตรงนี้ก็คือเรื่องของการทำงานบ้านเพราะว่าทางโค้ชแคนาดาเขามองว่าการที่เด็กต่างชาติแม้ว่าเราจะจ่ายเงินให้เขาก็จริงแต่ในส่วนของห้องพักของเราก็ต้องทำความสะอาดของเราเองนะครับดูดฝุ่นเมื่อเช้าพี่เบนมีคุยกับน้องที่ส่งไปที่แคนาดาเหมือนกันน้องเขาบอกว่าเนี่ยหนูก็ต้องทำความสะอาดห้องนอนหนูเองจานชามเนี่ยก็แบ่งเวรกับเพื่อนอีกคนล้างกันก็คือคนละ3วันนะครับส่วนห้องน้ำเนี่ยถ้าเป็นห้องน้ำโดยเฉพาะที่เราใช้ของเราเองกับอีกคนหนึ่งที่แชร์กันก็จะต้องมีเวรในการล้างห้องน้ำอะไรเงี้ยซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้น้องๆอาจจะต้องรับทราบไว้ก่อนนะว่าเราจะต้องดูแลแล้วก็ต้องทำของเราเองรวมถึงเรื่อง laundry ก็คือเรื่องของการทำความสะอาดซักเสื้อผ้าซักเครื่องนอนอะไรต่างๆเหล่านี้ด้วยนะครับนะโอเค Tymon please go on Well, that's basically everything I have about homestay and how to be successful and the differences about it. What I'd like to share with you now is just some quick information about our school district. And then if you have any questions, just let me know. Okay, Tymon, I will try not to interrupt you for this kind of slides, but sure. I will try to summarize at the end. But okay. I may ask you to stop maybe a few slides per time then. Sure, no problem. If you have any questions, just let me know. Thank you. So as I mentioned previously, Maple Ridge Pitt Meadows is part of the Greater Vancouver area. And Vancouver is, one of the most livable cities in the world. We've got good climate for Canada. The winters aren't too cold. Maple Ridge itself is a very safe area. There's lots of nature. And so they have access to Vancouver very easily. It's about a 45-minute trip from our school district to downtown Vancouver. So our school district is the area in blue here. This is our school district area. And we service two different cities, the city of Maple Ridge and the city of Pitt Meadows. Each community, they're very similar. They're right next to each other. You can't tell when you drive from one to the other.
but it's very safe, very welcoming, and our students are very happy there because it is so welcoming. The one advantage is that the students can go to Vancouver very easily on the weekends, but during the weekdays, it's just far enough away that they can't go, so that they should be studying during the week and then have the advantage of going to the city on the weekends. So it's kind of the best of both worlds. You have nature and the city right next to each other. So the city of Maple Ridge has a population of 91,000 people. These are some images. You've got the rec center. This is one of the parks downtown. This is one of the main streets in Maple Ridge. And then here's this park as well. So you can see there's lots of green. There's lots of nature everywhere, but there's also a lot of things that students can do when they're in Maple Ridge. The next here, this is the city of Pitt Meadows. It's about 19,000, almost 20,000 people. And again, this is the rec center. This is an area just down by the river. There's lots of little shops. There's lots of little trails. And when you go from one to the other, it's really easy, really quick. There's lots of bus service to get around. So one thing parents often ask me and the students, well, what can I do in Maple Ridge and Pitt Meadows? Is there anything I can do, or do I have to go to Vancouver for everything? So there's actually a few shopping malls in the area. There's 5 shopping malls in the area. And they have everything from supermarkets to drugstores to restaurants. Students will have stuff to do and they won't get bored. This is an example of one of our shopping malls, Valley Fair. There's like a big drugstore. There's other things, restaurants, supermarkets, lots of things for the students to do, cafes. And so it's very easy to get to these places by bus. The next is one thing that we have to our advantage as compared to some other Vancouver school districts is that we have a lot of nature really close to us. This here in the upper left-hand corner, Golden Ears Park, is a big provincial park actually in our school district. Down here below that, there's this Alouette Lake, which is in that provincial park. During orientation, we often bring the students to this lake, and we have, with a tour company, organized canoeing and kayaking and barbecues. So we have lots of access to hiking trails and cycling trails, and you can really get out and get the fresh air. This is an example of some of the parks in the area. So I went through and I tagged all of these parks, which is in our area. So there's lots and lots of things the students can do so they can get outside. Something that teenagers love to do is they love to eat. So there's lots of restaurants for them. This is just a few of them, but there's an Italian bakery, Japanese restaurant, steak restaurant. They say Thai restaurant here, so this is Thai-like food, I would say. But let's say a student is missing home, maybe they can get some tom yum goong or something like that there. But there's lots of restaurants in the area that the students can go to with their friends and just enjoy themselves. And then just to prove it, I actually marked a bunch of them. I found them and researched it. As you can see, this is Pitt Meadows over on the left. This is Maple Ridge over on the right. There's a lot of restaurants that they can go to. And this is just some of them that I marked. The other thing that students are often asking me is, well, how can I get to Vancouver? How easy is it for me to get to Vancouver? So the bus service in our area is really good. And the bus service to get to the SkyTrain, which is like the BTS, is pretty easy. So there's a map here. So this is Maple Ridge in the lower right-hand corner. It is one express bus that goes to Coquitlam, and this is where the SkyTrain station is. This whole trip by bus takes about 15 to 20 minutes. And then once you get on the SkyTrain, depending on where you're going in Greater Vancouver, if you're going all the way to downtown, the whole trip might take an hour and 15 minutes. But if you're going to Burnaby, to their big shopping mall there, it might take only 40 minutes. But even in Coquitlam here, there's a big shopping mall and lots of restaurants here, and that's only 15, 20 minutes away. So there's lots of options, and it's really easy to get around. Tymon, may I stop you here? Sure. Okay, let me speak a little bit. Let me translate. ก็ขออนุญาต
wrap up จากประมาณ10สไลด์ที่เขาผ่านมานะครับสำหรับในส่วนตรงนี้นะครับเป็นพาร์ทที่2นะที่คุณไทมอนจะมาอธิบายก็คือจะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของเขตการศึกษาของที่คุณไทมอนดูแลคือ Maple Ridge and Pitt Meadows นะครับในส่วนของตรงนี้มันจะเป็นในส่วนของเขาเรียกว่า Greater Vancouver นะครับแล้วก็มันเป็นส่วน area ที่น่าอยู่นะเพราะว่าจริงๆมันเป็นส่วนของชานเมืองนะครับแล้วก็เขาใช้คำว่า base of both world ก็คือมีทั้งความปลอดภัยที่เป็นความธรรมชาตินะครับแล้วก็มีความเป็นเมืองที่สามารถเข้าสู่เมืองได้ไม่ยากเลยนะครับใช้เวลาแค่ประมาณ45นาทีในการจาก Maple Ridge เนี่ยในการไปที่ Vancouver นะครับสำหรับเขต Maple Ridge and Pitt Meadows เนี่ยประกอบไปด้วย2เขตการศึกษาประกอบไปด้วย2เขต2เมืองนะครับก็คือในส่วนของ Maple Ridge ซึ่งจะมีประชากรมากกว่านะครับประมาณ 90,000 คนในขณะที่ Pitt Meadows เนี่ยจะอยู่ใกล้กับโคควิดแลมมากกว่าหรือใกล้แวนคูเวอร์มากกว่าจะมีประชากรประมาณแค่ 20,000 คนนะครับแต่ที่สำคัญใน2เขตนี้รวมกันเนี่ยก็จะมีห้างนะครับมีห้างค่อนข้างเยอะเลยมี 4-5 ห้างเลยด้วยกันนะครับแล้วก็ประกอบไปด้วยร้านค้าร้านอาหารต่างๆมีทั้งไทยจีนเกาหลีญี่ปุ่นร้านเบเกอรี่ต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆไม่ต้องกังวลเลย Maple Ridge กับ Pitt Meadows เนี่ยไม่ได้บ้านนอกอย่างที่น้องๆหลายคนกลัวนะครับแล้วก็ในภายในเขตเนี่ยก็สามารถนั่งรถเมล์สามารถเดินทางได้สะดวกมากๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนอกเหนือจากความเป็นเมืองร้านค้าร้านอะไรต่างๆเหล่านี้เขายังมีสวนสาธารณะมีทะเลสาบมีอะไรต่างๆเหล่านี้ที่มีความเป็นธรรมชาติให้เด็กๆได้เดินได้สัมผัสนะครับเพราะว่าฝรั่งเนี่ยเขาจะให้คุณค่ามากๆกับสิ่งต่างๆเหล่านี้นะเสาร์อาทิตย์เขาไม่ได้ไปเดินห้างเหมือนบ้านเราเนาะเขาก็จะไปเดินสวนสาธารณะไปปั่นจักรยานไปวิ่งอะไรกันตรงนี้นะครับเพราะนั้นตรงนี้ก็ Maple Ridge เป็นเขตที่ทั้งปลอดภัยแล้วก็มีธรรมชาติค่อนข้างเยอะนะครับในส่วนของการเดินทางเข้าสู่แวนคูเวอร์เนี่ยจริงๆแล้วน้องๆเนี่ยสามารถนั่งรถExpress Bus ไปที่โคควิดแลมได้ภายในระยะเวลาแค่20นาทีถ้าน้องๆอยากไปห้างมันมีห้างใหญ่อยู่ที่โคควิดแลมอยู่แล้วและจากโคควิดแลมเนี่ยน้องๆอาจจะอยากไปเบอร์นาบีก็คือนั่งสกายเทรนเหมือน BTS บ้านเรานะครับแล้วก็นั่ง BTS ต่อไปยาวไปจนถึงใจกลางเมืองแวนคูเวอร์ได้ด้วยทั้งหมดทั้งทริปเนี่ยจะใช้เวลาแค่ไม่ถึง45นาทีเท่านั้นเองนะครับงั้นค่อนข้างสะดวกสบายพอสมควรเลยนะครับTymon please go ahead thank you So a little bit about our school district. Our school district in British Columbia is considered a medium-sized school district. We have about 15,000 students total. And in a normal year, we have between usually 500 to 700 international students. It varies from year to year, usually from around 27 different countries. We have 6 secondary schools, 21 elementary schools. And most of our international students attend in the secondary school, although we do have some international students that attend for elementary school. Our school district is actually one of the early school districts that started working with international students. So we've been doing this for over 20 years. So we have a lot of experience working with international students, supporting them, and ensuring that they're successful upon leaving our program. As I mentioned previously, we do have our own homestay department. And this allows us to respond more quickly to situations that come up because the agents and parents can talk to us directly and we're able to immediately look into things. And then also our office, we have our dedicated international education office, but also at each school, there's an international liaison teacher, which is responsible for supporting the international students at that school. Tymon, may I summarize for this one first because it's details. สำหรับสไลด์นี้นะครับก็ทางคุณไทมอนได้อธิบายเกี่ยวกับเขตการศึกษา Maple Ridge โดยตรงนะครับสำหรับเขตการศึกษา Maple Ridge เนี่ยมีนักเรียนทั้งหมดเลยนะรวมถึงแคนาดาด้วยนักเรียนแคนาดาด้วยนักเรียนอินเตอร์ด้วย 15,000 คนนะครับโดยที่มีนักเรียนต่างชาติ500คนโดยประมาณจาก27ประเทศนะครับเขามีโรงเรียนมัธยมหลักๆอยู่ที่6โรงเรียนนะครับแล้วก็โรงเรียนประถม21โรงเรียนแล้วก็ที่สำคัญก็คือดูแลเด็กต่างชาติมานานกว่า20ปีแล้วเพราะฉะนั้นเขามีความเข้าใจนะครับแล้วก็เป็นโปรแกรมที่ค่อนข้างเซตเทิลแล้วแหละนะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือนอกจากอยู่ไม่ไกลจากแวนคูเวอร์แล้วยังมีโฮมสเตย์เป็นของตัวเองก็คือดูแลจัดการโฮมสเตย์เป็นของตัวเองแทบจะเป็นเขตการศึกษาแรกๆที่อยู่ใกล้แวนคูเวอร์ที่สุดที่มีโฮมสเตย์เป็นของตัวเองนะครับนะแล้วก็มีสตาฟคอยดูแลเด็กต่างชาติโดยเฉพาะครับผม Tymon please Okay. So this is a map of the schools in our school district.
Anything you see in green is an elementary school. Anything you see in blue is a secondary school. And the red is our office. And you can see a picture of our office below. That's an old elementary school that's converted into offices. And our International Education Office is located on the right side of this building. Now, looking at the map, you don't really have an idea of the distance. If you go from the red dot, here our office, to the secondary school furthest to the right, that's Garibaldi. That drive by car takes about 15 minutes. So it gives you an idea of how close everything is together. And students are placed in homestays in and around this area. Usually at the most, they're going door to door. It could be bus, walking, or a combination of 30 minutes. And some students are very lucky and they're actually placed very like a 5 or 10 minute walk to school. But it really is a case by case. สำหรับด้านนี้นะครับคุณไทมอนได้อธิบายเกี่ยวกับว่าระยะทางนะครับคือความ compact ของ Pitt Meadows กับ Maple Ridge เนี่ยมันเป็นกินบริเวณมันไม่ได้กว้างจนเกินไปนะครับยกตัวอย่างเช่นออฟฟิศของคุณไทมอนเนี่ยอยู่ตรงจุดสีแดงนะครับแล้วก็ไปไกลที่สุดทางขวามือเนี่ยก็คือโรงเรียนการิบัลดีนะครับที่ไกลที่สุดใช้เวลาขับรถนะใช้เวลาประมาณแค่15นาทีก็ถึงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยระยะเวลาเนี่ยการเดินทางของในเขตการศึกษาตรงเนี้ยมันค่อนข้างคอมแพคมันไม่ได้ไกลจนเกินไปนะครับรวมถึงในส่วนของโฮสต์เนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วจะใช้เวลาอยู่ประมาณ30นาทีในการเดินทางจากบ้านไปโฮสต์นะครับจะด้วยการเดินหรือด้วยการนั่งรถบัสก็ตามนะครับแล้วก็บางบ้านอาจจะโชคดีหน่อยอาจจะเดินไปแค่10นาที5นาทีเลยอะไรเงี้ยหรือ15นาทีแล้วแต่นะครับแต่อย่างไรก็ตามสูงสุดเนี่ยโดยเฉลี่ยเนี่ยสูงสุด maximum traveling time เนี่ยก็อาจจะไม่เกินอยู่ที่ 45-50 นาทีเท่านั้นเองนะครับแต่โดยเฉลี่ยอยู่ที่30นาทีครับผมโอเคใช่มัน Okay. So as I mentioned, we have 6 secondary schools, and this is where most of our international students attend. I won't go into detail about all the programs and offerings at each school, but if you see at the bottom there, there's a link to our website, and in that brochure, there's an actual detailed listing of courses and clubs and activities that each of the schools has. Our 6 schools are Pitt Meadows Secondary, Samuel Robertson Secondary, Tymon Hsieh Secondary, Westview Secondary, Garibaldi Secondary, and Maple Ridge Secondary. So just to give you a quick highlight, Pitt Meadows Secondary has a population of around 900 students, and there's usually around 60 to 70 international students. They have a Microsoft IT Academy, they have film classes, they have robotics, and they have an ice hockey academy. Then Samuel Robertson is actually our smallest secondary school. It has about 800 students. And usually there's around 30 to 40 international students there. They have a full teaching kitchen, like a restaurant kitchen to train in culinary arts, a Microsoft IT Academy. They have an ice hockey academy. And so that's one of the things that students that like a smaller school, that was good for them. Then there's Tymon Hsieh Secondary. This usually has around between 900 to 1,000 students. This school delivers the BC curriculum in a different way called self-directed learning. If you'd like to learn more about that, feel free to ask GENT. They have all the details, and I will also be able to provide them with any additional information. But in essence, it means that a student is studying under the supervision of a teacher, but independently, not in a classroom. And so they have the ability to move faster through course material if needed, but they are continually supervised. This school has a full teaching kitchen. They also have a Microsoft IT Academy, and there is usually about, I want to say 70 to 80 international students at this school. The next one is Westview in the upper right-hand corner. There's usually about 900 to 1,000 students here, and usually about 100 international students. The academies are Microsoft IT Academy, Soccer Academy, Basketball Academy. There's film classes there. They have foods classes. And a lot of students that really like sports tend to go to this school. Then on the second row here, the Garibaldi. This is actually our IB school. So we have the middle years IB program, and we have the IB diploma that are offered here. And there's also a very good performing arts academy. They have a very good art program. And there's lots of international students like to go because they maybe want to participate in the IB program.
And finally, Maple Ridge Secondary. This is our biggest school, usually around 1,100 to 1,200 students. Sometimes it's 60 to 80 international students. They have a digital arts academy. Because it's the biggest school, they have lots of choices. There's drama, there's film classes. They have 2 AP classes, so they'll have AP Psychology and AP English, and lots of other things. So we try to make sure we spread our international students across all of our schools. Generally, we want to make sure that there's no more than 10% international students at the school to make sure we maintain the diversity. And we work really hard to do that. So Seth, that was a lot. I'll let you translate that. Can you speak in Thai? I wish. I'll work on learning. Tymon, just quick thing for Pitt Middle, how many students in total? 900 to 10? It's like around 900. It varies from year to year, but it's usually around 900. 900 to 1,000, right? And how many international? 60, right? Roughly. Yeah, around 60-ish. Okay, gotcha. Right. สำหรับโรงเรียนมัธยมของที่ Maple Ridge นะครับก็จะมีทั้งหมด6โรงเรียนนะครับหลักๆก็คือจะเป็น Pitt Meadows นะครับจะมีเด็กอยู่ประมาณ900ถึง 1,000 คนนะครับมีเด็กต่างชาติ60คนแล้วก็โปรแกรมที่น่าสนใจก็จะเป็นเรื่องของคลาสของ Robotics นะครับเรื่องMicrosoft IT Academy นะครับแล้วก็ต่อมา Samuel Robertson นะครับซึ่งเป็นโรงเรียนที่อยู่ใน Maple Ridge นะครับมีนักเรียนประมาณ800คนเด็กต่างชาติแค่ 30-40 คนเท่านั้นเองเด็กต่างชาติค่อนข้างน้อยนะครับโรงเรียนนี้มีจุดเด่นทางด้านที่ว่าเขามีrestaurant kitchen เป็น food teaching kitchen ด้วยนะครับด้าน culinary นะครับต่อมาโรงเรียนที่3คือ Tymon Hsieh นะครับ Tymon Hsieh เนี่ยเป็นโรงเรียนที่พิเศษกว่าที่อื่นๆเลยก็คือว่าเป็นโรงเรียนที่เขาเรียกว่าเป็นself directed learning ก็คือเป็นโรงเรียนที่เด็กจะเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับแต่ว่า under supervision ก็คือมีครูคอยช่วยไกด์แต่เด็กมันจะไม่ได้เป็นเชิงของ lecture นะไม่เหมือนว่าเรานั่งเรียนในห้องเรียนนะแต่ว่าเด็กเนี่ยจะไปอ่านหนังสือเองในวิชานั้นๆอะไรเงี้ยแล้วก็หลังจากนั้นถ้ามีคำถามก็คือเข้าหาครูสอบถามจากครูแล้วก็ขอครูทำการบ้านหรืออะไรต่างๆเหล่านี้มันจะเป็นเหมือนกับการที่เขาสามารถเรียนรู้ด้วยตัวเองด้วยสปีดความเร็วของตัวเองนะครับมันจะมีข้อดีในส่วนตรงนี้นะแล้วก็มีในส่วนของ full teaching kitchen ด้วยมีนักเรียนประมาณ 1,000 คนนะครับเด็กต่างชาติ70-80 คนจะเหมาะกับเด็กไทยที่อาจจะไปอยู่ที่นั่นค่อนข้างสักพักแล้วนะแล้วก็ภาษาอังกฤษค่อนข้างโอเคนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นอีกโรงเรียนหนึ่งที่น่าสนใจนะครับWestview ครับมีเด็กอยู่ประมาณ900ถึง 1,000 คนเด็กต่างชาติประมาณ100คนถ้าสังเกตดูนะครับเด็กต่างชาติจะไม่เกิน 10% นะครับแล้วก็ของทุกโรงเรียนเลยนะฮะสำหรับ Westview จะมีความเด่นทางด้านของด้านกีฬานะครับด้านฟิล์มแล้วก็ด้านการเรียนด้านการทำอาหารนะครับจริงๆถามว่าเฮ้ยวิชาเลขวิชาวิทยาศาสตร์ไม่สอนเหรอสอนทุกโรงเรียนนะแต่อันนี้หมายถึงว่าดึงจุดเด่นขึ้นมาให้ดูนะครับไอ้เรื่องพวกสายวิทย์science ต่างๆเนี่ยยังไงมีสอนทุกโรงเรียนนะครับไม่ต้องกังวลนะครับต่อมา Garibaldi ครับจะมีจุดเด่นเบอร์5นะจะมีจุดเด่นก็คือเป็น IB School นะครับเปิดสอนตั้งแต่Middle Year Program หรือว่า MYP นะครับแล้วก็มี IB Diploma ด้วยนะครับถ้าคนไหนที่สนใจจะเรียนต่อในหลักสูตร IB ถ้าใครไม่อยากเรียน IB แต่อยากเรียนที่ Garibaldi ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับโดยที่มีความโดดเด่นทั้งด้าน Performing Arts แล้วก็ด้านศิลปะนะครับต่อมาโรงเรียนสุดท้ายเป็นโรงเรียนที่ใหญ่ที่สุดเก่าแก่ที่สุดของรัฐนะครับก็คือ Maple Ridge Secondary นะครับจะมีเด็กประมาณ 1,100 ถึง 1,200 คนเด็กต่างชาติประมาณ 60 ถึง 80 คนเท่านั้นเองนะครับโรงเรียนนี้จะมีคอร์สที่หลากหลายมากที่สุดนะครับแล้วก็จะมีไล่ตั้งแต่ Digital Arts Dance Drama Film ไปถึงเรื่องกีฬาเรื่องอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับโอเค Tymon please Okay. I just realized my next slide has all of the academies there. Nice. Is what we're at. Tymon, may I ask how many Thai have you got in total in your school district? So if for this year, including students that are arriving in February, we will have about 40 Thai students. So 40 out of 500 maybe? So this year, when I just looked at the numbers, including all of the February students that will arrive, we will have a total of 550 students. Wow, okay. So Thai student is less than 10% actually. Yeah, and we make sure that they're kind of spread out across all the schools, but they all manage to find each other in the end. Right. Not too much, not too many, but small enough for them
Yeah, to meet each other. exactly. Yes. ก็ผมถามคุณไทมอนนะครับมีเด็กไทยกี่คนนะครับในเขตนี้ทั้งเขตปีนี้มีเด็กต่างชาติประมาณ550คนนะครับรวมถึงเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ด้วยแล้วก็มีเด็กไทยทั้งหมดประมาณ40คนนะครับซึ่ง40คนนี้กระจายกันทุกโรงเรียนนะก็ไม่ได้เยอะจนเกินไปนะครับเพราะว่าน้อยกว่า 10% ด้วยซ้ำนะครับแต่ก็เล็กเพียงพอที่จะให้เด็กแต่ละคนได้เจอกันบ้างนะครับโอเค Tymon please move on. Okay, so this is just listing what I just said, but it shows all the programs, all the schools. I did mention, I guess I forgot to say the Golf Academy is at Maple Ridge Secondary as well. So middle years, IB diploma, self-directed. Here you can see all of the schools that these are offered at. So I'll just go to the next slide. The IB program at Garibaldi, students that are doing grade 8 to 10 will automatically be in a middle years IB program, and this is no additional cost. For the IB diploma starting in grade 11, a student can choose whether they do the regular BC Dogwood diploma or they do the IB diploma. The IB diploma costs $500 per year, and a student needs to demonstrate that they have an IELTS of 5.5, have a B average in their transcripts, and also are able to provide us with a reference letter from an administrator from their homeschool or a teacher. Tymon, hold on. Can you go back one slide? I would like to mention about Garibaldi. สำหรับโรงเรียน Garibaldi ที่แจ้งไปว่ามี IB program นะครับก็ตรงนี้เนี่ยเด็กจะต้องมี IELTS ประมาณ 5.5 ขึ้นไปนะครับแล้วก็สามารถเลือกได้ว่าคือเขามีตั้งแต่ middle year นะเปิดสอนตั้งแต่เกรด 8 นะครับก็จะเป็น MYP พอขึ้นเกรด 11 12 จะเป็น IB diploma ละนะครับแล้วก็สามารถเลือกได้ว่าจะเป็นBC Dogwood ทั่วไปหรือว่าจะเป็นIB ก็ได้นะครับโอเค Tymon. Okay. So this chart just shows the graduation requirements to graduate in the province of British Columbia for a BC Dogwood diploma. Anything you see with a star beside it is a class that needs to be completed within the province of BC. Typically, if students come, like let's say they join us in grade 11, we will look at their transcript from Thailand and make sure we can try to give them equivalency credits. So if they've done math in Thailand or social studies or science, we can give them an equivalency credit, which can help them towards their graduation plan. I spend a lot of time when students apply to make sure I review their transcripts to see if we can make sure we can keep them on schedule to graduate on time. But this is just to give you an idea. And then next. Tymon, hold on. สำหรับสไลด์นี้นะครับเป็น graduation requirement ของทุกๆโรงเรียนเลยในเขต British Columbia นะครับว่าจะต้องจบการศึกษาด้วยวิชาต่างๆเหล่านี้โดยเฉพาะวิชาที่มีดอกจันก็คือเป็นวิชาที่จะต้องเรียนใน British Columbia เท่านั้นนะครับซึ่งโดยปกติถ้าเด็กไทยจบม.3 ไปเรียนม.4 ที่แคนาดาก็สามารถที่จะโอนไปกิจบางหน่วยที่จะไปใช้ในการจบ graduation requirement ได้หรือจะเป็นม.5 ม.4 ไปม.5 เนี่ยก็ได้แต่อย่างน้อยเนี่ยจะต้องเรียนอย่างน้อย2ปีนะครับบางคนอาจจะเรียนปีครึ่งถามว่าจบทันไหมอันนี้ต้องดูเป็น case by case ต้องดู transcript ของที่ไทยประกอบกันนะครับ Tymon, one quick thing that I'm just curious is that in terms of accumulated GPA in order to use it in order to go to the university, how many years of the GPA that you will accumulate in order to use as to apply to the university? So in Canada, typically universities are looking at grades 11 and 12, those 2 years. One thing to consider is that the graduation transcript includes grade 10 marks because that's part of the graduation requirements, but typically they're only looking at the 10, 11, I mean the 11, 12 grades when they're making a determination for university admissions. Thank you. ก็ผมถามคุณไทมอนนะครับว่าGPA ที่ใช้ที่ทางมหาวิทยาลัยเขาจะดูเนี่ยเขาจะดูเกรดจากระดับชั้นไหนบ้างนะครับคุณไทมอนบอกว่าใน transcript เนี่ยมันจะมีเกรด10เกรด11 12นะเป็น3ปีคล้ายๆบ้านเราเนี่ยแหละแต่จริงๆแล้ว GPA ที่เขาจะดูหลักๆก็คือจากเกรด11และเกรด12ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นวิชาหลักๆนะหรือว่าวิชาเมเจอร์ที่เขาจะเป็นความสนใจที่เขาจะเข้าไปเรียนต่อมหาวิทยาลัยนะครับโอเค Tymon, please go ahead. Okay. So this is a question I often get asked. Do school rankings matter?
some things to consider is in British Columbia, all students, whether they're in public school or private school, receive the same diploma from the Ministry of Education. So if I go to a private school and my friend goes to a public school, this is what our diploma is going to look like. It's going to look the same. Also, private schools have to follow the government curriculum as well. Now, there's going to be some differences in terms of maybe electives or outside other program offerings, but the general curriculum, the math, the sciences, the social studies, all of that's going to be the same because it's standardized by the government to ensure a certain quality. BC has very good PISA ratings. They're always often ranked very high in the world in terms of the education standard, and so the government wants to maintain that. Also, teachers, the qualifications are regulated by the government as well, whether they're teaching in private school or public school. They all have to have a license that comes from the teacher regulation branch. And students that are attending in public school have the same access to opportunities at university than private schools. คุณไทมอนแจ้งว่าเกี่ยวกับเรื่องของ school ranking นะครับเขาก็อธิบายว่าโรงเรียนรัฐบาลเนี่ยทุกโรงเรียนในเขต British Columbia เนี่ยจะได้ High School Diploma อย่างที่เห็นในเนี่ยเหมือนกันทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วที่สำคัญก็คือเขาจะมีคุณภาพแล้วก็มาตรฐานที่ค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับในทางปฏิบัตินะใกล้เคียงกันนะแต่ว่าโรงเรียนทั้งโรงเรียนเอกชนแล้วก็โรงเรียนรัฐบาลเนี่ยจะต้องปฏิบัติตามกฎgraduation requirement ที่เหมือนกันนะครับรวมถึงคุณลักษณะของคุณครูเขาก็จะมีจะต้องมีใบอนุญาตหรือ license เนี่ยที่จะต้องผ่านกระบวนการมาเหมือนกันนะครับแล้วทั่วทั้งรัฐของ British Columbia ก็จะเป็นรัฐที่มีมาตรฐานการศึกษาที่ค่อนข้างสูงมากๆเลยทีเดียวนะครับ Tymon, so in case that for the public school and private school, normally in terms of the quality of teaching or the results of the schools, of the students, are they pretty much the same quality or is there is some difference? Things to consider, like a private school might have smaller classes, so the average usually in public school will probably be around 30. A private school might have 15 to 20 students, so there might be smaller classes. One thing to consider is that private schools can control who comes into their school and not. They can easily decide that. Whereas public schools, we take everybody. All students come into our school. So these are things that might affect rankings as well. And it doesn't mean that the quality of education at public school is going to be less because it's the same curriculum and the teachers all have to be licensed by the government. Well, you mentioned about the number of the average class size of the private one. How many are the students again? Well, I'm just speaking kind of generally. It's going to be it could be 15 to 20, where a public school might have, let's say, on average, we're like between 25 to 30. Okay, thank you. สำหรับผมถามคุณไทมอนแล้วอย่างนี้โรงเรียนรัฐบาลกับโรงเรียนเอกชนมันจะต่างกันยังไงนะครับคุณไทมอนบอกว่าจริงๆคุณภาพเนี่ยใกล้เคียงกันแต่ว่าข้อแตกต่างอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดก็คือ class size ของโรงเรียน private เนี่ยจะclass size ทั่วไปก็จะอยู่ประมาณ 15-20 คนแต่ถ้า public เนี่ยอยู่ประมาณ 25-30 คนนะครับและอีกจุดหนึ่งที่แตกต่างกันที่เห็นได้ชัดเนี่ยก็คือโรงเรียนเอกชนเนี่ยมักจะสามารถที่จะคัดเลือกเด็กได้นะครับในการเข้าเรียนนะหรือเรียกว่าเป็น selective แต่ว่าถ้า public school เนี่ยเขาจะต้องตอบโจทย์นักเรียนพื้นฐานของเขาทุกรูปแบบเพราะฉะนั้นโรงเรียนรัฐบาลจะไม่สามารถที่จะเลือกเด็กนักเรียนได้พอไม่สามารถเลือกเด็กนักเรียนได้เด็กก็จะค่อนข้างความสามารถก็จะค่อนข้างกว้างทำให้ ranking ของโรงเรียนรัฐบาลส่วนใหญ่จะเทียบกับโรงเรียนเอกชนไม่ค่อยได้นะครับนะอันนี้ก็จะเป็นจุดที่แตกต่างแต่ว่าเขาก็เดี๋ยวให้โดยปกติที่ผมเคยคุยกับเขามาก็คือเขาไม่ได้โรงเรียนรัฐบาลส่วนใหญ่ไม่ได้อยากให้ดู ranking อะครับเพราะว่า ranking เนี่ยมันอาจจะไม่ได้สะท้อนคุณภาพของการเรียนทั้งหมดของโรงเรียนได้นะครับโอเค Tymon next So just to give parents an idea, we in the public school also support our international students to be successful for their university life. So one thing that we do here at Maple Ridge Pitt Meadows is we organize a yearly post-secondary fair. Usually it's in person, but due to COVID, we've been doing it virtually. This is from last year. I was able to get top universities to come and attend and talk to our international students about opportunities at their school. So University of Toronto, UBC, University of Victoria, lots of top universities came to speak to our international students because those institutions feel
our international students are a place to recruit their students as well. So that's why they came to our fair. So these are some things that our department does to support our international students for university preparation. Oh, did you want to say something, Seth? It's okay, just move on, please. To give you an idea, so this is the data from our last year's graduating class. So we had 45 international students graduating. It's smaller than it normally is due to COVID. But out of those 45 students, there was 52 admission offers extended to our students and over like about $550,000 worth of scholarships that were awarded to our students. If you look, you can see University of British Columbia, there were 13 offers made. University of Toronto, there were 7 offers made. Simon Fraser University, there were 6 offers made. So this gives you an idea that even though you attend public school, you still have these opportunities, equal opportunity to university access. อันนี้เขาพยายามย้ำว่านะครับว่านักเรียนต่างชาติได้รับการสนับสนุนที่ดีนะครับไม่ว่าจะมีเรื่องของงานแฟร์เกิดขึ้นรวมถึงผลลัพธ์ทางการศึกษาที่เด็กนักเรียนต่างชาติของเขาทั้งหมดที่จบนะครับ45คนเนี่ยแล้วเรียนต่อในแคนาดาเนี่ยรวมถึงอเมริกานะครับก็สามารถเข้า U ดังๆได้เยอะแยะมากมายนะครับอย่างตัวอย่างที่สูงที่สุดก็คือ UBC ซึ่งเป็น U Top Hit ของเด็กต่างชาตินะครับก็เข้าได้ถึง13คนจาก45คนนอกจากนั้นก็ยังมี U อื่นๆในประเทศอเมริกาอย่างที่ California Davis UCSD หรือรวมถึง Texas A&M ด้วยนะครับ Thank you, Tymon. Okay. So our school district, we spend a lot of time making sure our students are supported. So that can be from our office, which would be either myself or some of our international education office staff, where they help out with medical insurance, or our homestay coordinators, or international teacher working with students to kind of help them with their graduation planning and the school staff. At each school also, I mentioned previously, there's an international liaison teacher. And that teacher's role is to support the international students at that school, connecting them with resources. Maybe they're having difficulty in a class, or maybe they don't know what to do to connect with certain resources. That teacher is there for them. And in addition to that, at every secondary school, there's always a vice principal as well that is responsible for international students that the students can go to if they need additional help. So the students are supported from multiple angles: our office, our homestay coordinators, and dedicated school staff. And that's in addition to the regular supports that are at the school of the academic counselors, the teachers, the education assistants. We want to make sure that these students are well supported so that they can be successful once they leave us and move on to the next phase of their educational career. Oh, Seth, go ahead. No, Tymon, you move on because you just wrap up of what we have spoken already. So as I mentioned, I talked a lot about homestay at the beginning. Our school district, we run our own homestay department. We have 4 homestay coordinators. I told you about the process, about how we inspect the homes and everything. And the coordinators are in the schools on a regular basis connecting with the students. This is something that we think is so important, and that's why we run our own homestay program as opposed to contracting it out. It allows us to respond more quickly to situations that might come up, so that students are supported, host families are supported, natural parents are supported, and the agencies are supported as well. There's lots of activities that we organize for the students. Now, these are an additional cost, but some are cheaper and some are more expensive. There's ski trips to Whistler. There's this year, there's a 4-day trip to the Rocky Mountains. There might be a day trip into Vancouver, touring around. But every month, we try to have something that's available to the students if they'd like to participate. And then we also have summer programs. So in July, it's kind of like an ESL camp, where they do English conversation classes in the morning, and then the afternoons they go out on excursions. The picture in the upper left is actually our students. They're out of this place called the Sea to Sky Gondola, and this is in the summertime. Looks kind of scary to me, it's high, but it's actually very safe and they really enjoyed it. And then in September, we have something called the pre-academic summer program. This is for students who are planning to study with us long-term. They come 3 weeks before the start of the September start, and they practice things like skills they'll need in the Canadian classroom: critical thinking,
group discussion, presentations, and they'll work on their vocabulary and their writing and stuff as well. But then they will also go on activities because it is still summertime. We want them to get used to their area, their neighborhood, and also to have some fun. So, Thank you, Tymon. I think we have spent pretty much time for today, No but problem. I believe that it's going to be really useful information for the parents in terms of the host family itself, and also the information about your school district. And lastly, do you mind leave some comment for the parents who are watching us and the Sure. students to believe and confident in GENT? Sure. I enjoy working with Seth. Seth and I talk a lot. We talk every week. We're always talking to make sure that, you know, when he has a student that's interested in attending our district, Seth and I actually work really close together to try and find the right placement for that student, which school would best match them. I have no concerns. Because we talk so much, our communication is so open that out of most of my agents, it's easiest to talk to you. And so I'm happy to work with you and continue this relationship. I don't know what else to say. We talk every week. Thank you, Tymon. So I would like to take this opportunity to thank you for your support to our students and Thai students. For the next opportunity, I may invite you to give more information and knowledge in the future. Sure, no problem. So thank you so much for today, and we'll be in touch. All right, take care. Bye bye, Tymon. Bye bye. สำหรับสุดท้ายนะครับก่อนที่จะจากกันนะครับเดี๋ยวสำหรับอาทิตย์หน้านะครับเราจะมีการพบกับโรงเรียนทางฝั่งของอเมริกาบ้างอีกครั้งหนึ่งนะครับโรงเรียนที่เราจะไปพบก็คือโรงเรียนชื่อ Wisconsin Lutheran High School นะครับโดยที่เราจะพบกับคุณเอริกด้วยนะครับซึ่งเป็น Director of International Student Program ในวันที่15ตุลานะครับเวลาทุ่มครึ่งบ้านเราจะเป็นวันศุกร์นะครับในหัวข้อในการเตรียมตัวการไปเรียนต่อที่อเมริกาจะต้องทำยังไงบ้างและที่สำคัญคือโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนประจำนะครับที่มีทุนการศึกษาให้กับนักเรียนไทยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณผู้ปกครองแล้วก็น้องๆที่รับชมกันจนจบนะครับก็ขออนุญาตลาไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย Tymon take care Bye bye.